the story. Bengithi, yey ngifikile eXhosa land. Ndiyathetha manje. So motho o na nthusa, o ne a nagana gore wa nthusa. Ke kopile koloi ka ura ya bone motshegare. Ke ipolelela gore phakela ke tla be ke bereka, ke emetse nako e tsamaye ka gore ke gorogile ka ura ya bosupa phakela mo mosong. Jaanong motho o neng a nthusa o nkutlwela botlhoko gore ke dutse fatshe ke emetse koloi phakela otlhe a ba re o nthusa o nnela koloi ke sa batle go mo raya ke re no ke siame a ba nnela koloi ha ke tsena mo teng petrol ga iyo a re no ra go tshela petrol ke re kae a re no gaufi ko garageng e gaufi re tsamaile 12 kilometers go ya ko garageng wadlala wena ndiyathetha manje namhlanje ndiyathetha yo bye ndibonile iMthatha Plaza ndibonile Golofa ke tlile phitlhong ya tsala ya me Sindiswa o tlhokafetseng go sena lebaka re sa itse re go diragetseng go thusitse gore ke beke tse pedi ha e sala tlhokafala gore dipelo tsa rona di wele ha ke itse seXhosa ha ke itse seZulu sa ntlha ke tla mo Eastern Cape Mthatha ke tlisitswe ke kganye Ndimlo ke nna o ke nna Ndimlo